Tuzaan hin kan rak lan ṭhan lai i Pathian kong i biatak timi chung khan tuzaan i kan zoh dingmi cu tuzaan i a rami kan dihlak he aa pehtlaimi minung kong i biatak ti kha tuzaan ah kan run peh ṭhan hna lai i hihi a biapi taktak a simi nain mi tampi nih kan nganh lengmangmi thil a si caah tuzaan caan ah nangmah kong i biatak kha Pathian bia hmangin Pathian nih hngalhter ṭhan aan duh i midang kong cu kan hngalh nain kan hngalh ṭheo lomi cu kanmah hi si kan hngalh tawn lomi cu keimah le keimah kaa hngalh tawn lomi kha hngalhnak taktak ka phaknak a khamtu a si i cucu tuzaan ah Pathian bia hmangin kan rak zoh ṭhan lai i tuzaan i Pathian bia kan i hrawm dingmi aa ṭhumhnak kha zahan zan kan rel cangmi Baibal kha hmasa in ka rak rel hmasa ṭhan lai i Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum a hme pahlei ruk Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Luke thawngṭha a ngan 18. Luke thawngṭha a ngan 18. A tam deuh ko nain ka rak rel ko lai. A hme pakua in pahlei li tiang kha a si lai. Luke thawngṭha a ngan 18 a hme pakua in 14 tiang. Anmah kha kan ṭha tiah aa ruat i midang vialte kha zei a rel lomi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah an hung kal. Pakhat pa cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu a si. Farasi pa cu a dir i hi bantukin thla a cam. Maw Pathian, kei cu midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nulepa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kaan lawmh. Cun khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong kha ka si lo caah kaan lawmh fawn. Zarhkhat chungah voihnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kan pek tiah a ti. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlapi ah khin a dir i van lei hmanh zoh ngam loin a ṭang aa cum i Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko, tiah a ti. Hihi kaan chimh hna, Farasi pa kha si loin hi pa tu hi sual ngaihthiamnak in inn ah a ṭinmi cu a si. Hi tiang hi ka rak rel duhmi a si. Cathiang Hlim nih a kan cawnpiakmi minung kong i biatak timi kha hi catlang chung i ṭhum in chimphuannak kan rak deih dingmi si sehlaw Cathiang Hlim hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi palh kho lomi a bia a si caah kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ṭhan siseh. Thlacamnak kan run nei ta lai. Cungnung bik Bawipa, tuzan a zan hnihnak na thawngṭha biatak i hrawmnak le nangmah i hawikomhnak chungah fanu fapa hi zat lam na kan hruai caah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka pa nih ka sinah a hnuh dah hna lo ti ahcun ka sinah ahohmanh an ra lo tiah na ti bantukin Bawipa nangmah nih na hnuhmi hna tuzan caan ah hika hmun a rak phami Pathian fanu fapa kan dihlak sinah kan herhmi biatak cu thuhpiak loin phuanpiak kan si ṭhan nakhnga Thiang Thlarau Pathian nangmah cawnpiaknak cu kan nunnak a rak hngak ṭhan in thihnak tei in tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Minung kong i biatak ti kha tuzan ah kan run langhter duhmi biatlang a si lai i cu minung a timi cu nangmah le keimah hi kan si i khatlei kan chim cun keimah kong i biatak ti kha tuzan caan ah Pathian bia hmangin i hrawm ka duhmi si i nangmah kong i biatak kha na hngalhfian ding kha Pathian nih a duhmi a si i cucu tuzan caan ah a biapi taktakmi a si. I cathiang cu Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak a si a ti i cu biatak cu na hngalh tikah Johan a ngan pariat a hme 32 ahcun cu nih cun luatnak an pek lai a ti i cucaah biatak hngalhfiannak nih cun luatnak mi a pek caah nangmah kong i biatak zong kha tuzan caan ah Pathian bia hmangin na hngalh a hau. Nangmah le nangmah naa hngalhfian hlan cu biatak hngalhnak ah na phan rih lo ti kha tuzan ah vun langhter ka duh i cucu tuzan ah minung kong he pehtlai in kan run chim duhmi a si i Pathian nih hin minung a rak sernak kong he Genesis a ngan pakhat a hme 26 ah a run langhter i cun zeitindah a ser ti kha Genesis a ngan pahnih a hme pasarih ah a vun fianter ṭhan i Pathian nih minung a ser tikah amah muisam keng in amah he i loin a ser ti kha a ngan pakhat a hme 26 ahcun a rak langhter i cucu zeitindah a si ti kha a ngan pahnih kan vun rel tikah lei dip chung khan tlak tlawmpal kha a lak i cuticun mipa ah a ser a ti. Cun a hnar ah nunnak petu thaw kha a chuah hnawh i cutikah mipa cu a hung nung a ti. Cucu minung tiah Cathiang nih a kawhmi a rung laknak kan Baibal ah kan run hmuhmi a si i cu minung hnar chungah a vun chuah hnawhmi thaw cu Pathian nih amah muisam a simi thlarau minung ah a chiahmi kha a si i cucu minung thlarau a si i minung nih Pathian muisam a kenmi cu cu thlarau ahcun a si ti kha kan run hmuh khawhmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian nih minung cu amah muisam keng in a ser i amah he i lo in a ser caah cu minung ahcun Pathian lawhnak timi Pathian nunphung le mizia kha minung ah a um ti kha Pathian lawhnak kong ah hin kan rak hmuh khawhmi a si. Cucaah minung cu Pathian he i hawikom in Pathian dum timi Biakam Thar cun paradise a ti i Biakam Hlun cun Eden timi hmun i dum a tuahmi khatlei kan chim cun Eden dum timi Eden timi nih chuah lei ah Pathian nih dum pakhat a ser a timi kha dum timi kha paradise ti zongah ti khawh a si i Pathian dum ti a si i cucu Pathian nih vawlei ah a rak chiah i minung cu Pathian nung he i hawikom in a rak nung i khua a rak sa i cucu vawlei a sersiam hlan in zungzal Pathian i a program a si ti kha kan rak hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Biakam Thar kan zoh tikah Pathian dum timi paradis cu vawlei ah a si ti lo i van ah a um cang. Cucu Korin cakuat pahnihnak a ngan 12 a hme pahnih in pali a khan a run langhter i cuka ahcun zeitindah a ti cun mipa pakhat cu van a sannak bik a van thumnak a dot thumnak ah khan cawi in a um paradis ahcun a ti. Cucaah Pathian umnak van van a dot thumnak asilole a van thumnak kha paradis tiah a kawh i cucu Pathian nih vawlei a rak ser lio i minung a rak sermi a rak chiahnak dum Pathian dum khatlei kan chim cun Pathian he umṭinak Pathian he khuasakṭinak Pathian he tlonlenṭinak. Cucaah ZBC hla zong kan sak i amah umnak cu khuazei ka hmanh hi vancung a si. Pathian he an i hawikomhnak, an umnak, an tlonlennak Eden dum kha, Pathian dum kha paradis minung caah van a rak si. Sihmanhsehlaw minung cu Satan nih amah sual ah a tluk i van ah hmun a neih ti lo hnuah vancungmi rel cawk lo chungah cheu thum cheu khat bak kha amah lei ṭang dingah a rak tukforh hna, a rak hlen hna i amah lei ah a rak ser khawh hna i cuticun van ah raldohnak nganpi a um i biathlam a ngan 12 a hme pakua pahra a ṭial bantukin Satan timi Lucifer le a vancungmi pawl cu Michael le a vancungmi pawl nih an rak doh i an rak tei tikah vancung ah hmun an nei ti lo i van hmun in an dawi hna i an caah Pathian nih zungzal a mit lomi mei kha a timhtuah piak hna tiah Matthai ngan 25 a me 41 ah a run langhter i khuachia le a vancungmi hna ca i timh a simi ser a simi zungzal a mit lomi mei. Cucaah an caah van ah hmun a um ti lo caah vancungmi cu thlarau an si caah zungzal a nungmi an si caah van ah hmun an neih ti lo hnu ahcun an caah hmun timhtuah piak kha a hau e. Cucaah an zungzal hmun caah Pathian nih a timhlamh piakmi hna kha zungzal a mit lomi mei a si tiah Cathiang nih a run langhter i vancungmi a sual deuh pawl kha cu atu hi hell ah a mit lomi mei chungah cun an chiah ko hna. Peter cakuat pahnih ah a ngan pahnih a hme pali a ṭial bantukin thir cikcin in an khih ko hna. Hell ah cun. Sihmanhsehlaw a cheu cu atu hi thlilak ahin khua an sa ti kha Efesa ngan paruk a hme pahra 11 ah kan rel tikah khan kan hmuh i kan dohmi hi taksa le thisen a neimi an si lo. Van hmun i thlarau sual pawl kha an si a timi van a timi kha atu thlilak hi a si i Pathian umnak van khi a si lo. Thlilak van hin a si. Cuka cun khuachia le a vancungmi pawl hi atu hin khua an sa. Kha crusade a si caah a thluan khan ka chim thluahmah lai i khua an sa i vawlei cung ramkip hin atu hi an i ṭhen hna i Daniel thla a cam lio i a thlacamnak leh awk i Pathian nih a vancungmi Gabriel a thlah lio zong ah khan Persia ram cung i nawl a ngeitu khuachia nih a rak kham kha. Daniel sinah Gabriel a caan te a phak khawh lo dingin a rak kham. Michael nih a bawmh caah khan Gabriel kha Daniel sinah a phan kho i an i 23nak hnu cu va phak cu. Cu chung vialte kha Persia ram a uktu khuachia nih a kham. Cucaah American ram a uktu khuachia zong an um ve. Kawlram uktu khuachia zong an um ve. Asia ram uktu, Europe ram uktu, vawleicung ram kip hi an i ṭhen ve cu. Zeicah an caan a tlin rih lo caah khan. Asinain an hawile a sual deuh pawl cu atu hi hell ah an chiah rih ko hna. An hren ko hna. Biaceihnak kha an hngak. Atu ah a leng ah a vakmi, thlilak ah a ummi, vawleicung ramkip a khua a sami khuachia pawl zong kha an caan a phak rih lo caah atu hi duh paoh in an cawlcang i rian an ṭuan i cu Satan timi nih cun Pathian vancungmi hna lak a cungnung bik le lianngan bik amah nak sang hi vancungmi an um lo rel cawk a si lomi hna lakah cungnung bik a si. Asinain Pathian nih hi tiang hi na covo siseh hi tiang hi na hmun le na hma a si timi a khan a lung a tling ti lo. Zeicah? Vancungmi vialte nih Pathian kha an biak i a rian an ṭuan i an thangṭhat kha a hmuh tikah kei zong hi Pathian an biak bantuk ka bia ve hna selaw Pathian a rian an ṭuan piak bantuk ka rian ka ṭuan piak ve selaw zeitluk in dah a nuamh hnga ti hi Kawl holh hlan u selaw saihku a zin chun mang a man kan ti lai kan ni lai holh ahcun a chun mang cu tlam a tlin khawh nakhnga vancungmi pawl kha amah bantukin an sinak cungah lungtling ve lo dingin thlaici a va tuh. Cucu Jude paruk i a ṭialmi kha si. Thlaici a va tuh i amah bantukin an sinak cungah Pathian nih hi tiang hi nan covo siseh timi cung i lungtling lo dingin thlaici a va tuh tikah anmah vancungmi vialte lak a cungnung bik a simi Isaiah 14 12 14 ah a ṭial ning 12 a ṭial ning ahcun Lucifer zinglei arfi tiah a min hmanh dawh taktak vancungmi vialte hna lakah cungnung bik a si caah upat hmaizahnak an pekmi si. A tluk hnu hmanh hin Jude paruk pakua kan rel cun Michael he khan bia an al cu. Satan kha khuachia kha bia an al i Moses ruak hi ahodah co awk si tiah bia an al lio khan Michael nih a vancungmi hna he Satan cu a doh i a tei vancung in an dawi hna ko nain Moses ruak an rak i cuh lio khan Michael nih khuachia kha biachia kha biahrang kaa khat hmanh a chim ngam lo. Vancungmi lak i upa bik nih khan Michael nih khan khuachia kha biahrang in a ti lo. Bawipa nih aan sik ti tu in a ti. Sual i a tluk hnu hmanh ah Michael nih biahrang in a ti ngam lomi si. Zeicah? Amah cungah a rak ummi si. Cucaah sinak fel te a hngal fiangtu he an i lo, an i dang. Zeizong vialte an hngalhfiannak nih khan khuachia a si i van in a tei a dawi hnu zongah a hlan i amah nak cungnung deuh a sinak kha Michael nih zeitik caan paoh ah a tih hmat a piuh. Biahrang in a ti lo te khuachia kha. Bawipa nih an sik ti tun te. Kannih kan hran khawh ning vun tuak khan cun kan hei hngalh lo tuk ca tu khan si. Vancungmi lak i upa bik a simi Michael hmanh nih khan biahrang biachia a chim lo ee. Moses ruak kha ahodah a co awk a si tiah khuachia he bia an al lio khan biahrang in khuachia kha a ti ngam lo. Tei lo ca si ṭung lo. Tei ruang pe van in dawi cang cu. Sihmanhsehlaw a hlan ah amah nak cungnung deuh a rak sinak kha A tluk hnu hmanh ah upatnak a pek. Cucu hngalhfiannak taktak a neitu pawl an nun um dan a si. Kha kha khuachia Satan kha vancungmi cheu thum cheu khat amah lei a hruai lawng si loin Pathian nih a dawt tuk chunzan a hawikomhmi amah muisam nei in amah he i loin a sermi minung kha zeitindah Pathian he ka ṭhen khawh hna lai ti kha Lucifer a voi hnihnak aa tinhmi cu a voi khatnak cu vancungmi cheu thum cheu khat kha amah lei ah a hruai khawh hna i A voi hnihnak cu Pathian nih amah muisam kiang amah he lo i a sermi minung kha amah sinah hruai ṭhan dingah ai thawh ṭhan i cu minung cu a tluk lonak ding caah Pathian nih a rak vennak caah nawlbia pakhat a rak serpiak. Hi ka nawlbia chungah a um i khua a sak ahcun Lucifer le a vancungmi bantukin minung hi sual a tlu lai lo ti Pathian nih. Cucaah Eden timi dum ah khan thingkung phun zakip a sermi ah khan phun thum in kan ṭhen khawh i ei awk a phunphun le nunnak thingkung le chiaṭha hngalhnak a petu thingkung. Dum chung ummi thingthei vialte na ei dih lai nain dum lai ummi thingthei chiaṭha hngalhnak a petu thingkung a tlai kha cu na ei lai lo. Na ei hrimhrim lai lo. Na ei ahcun na thi lai. Cucu Pathian nih minung Lucifer le a vancungmi bantuk i sual an tluk nakhnga lo a nawlbia in a kilvennak cu a si. Kha thingthei a sermi kha a hneksak si lo. Pathian nih a rak vennak tu si. Zeicah van ah Lucifer le a vancungmi hna kha sual an tlu cang i Pathian sin i an i ṭhen cang caah a dawt tuk i amah muisam amah he lo i a sermi minung zong kha Lucifer le a vancungmi bantukin an tlu ve sual lai tiah a vennak caah hi a nawlbia hi a chiahmi a si. Na ei hrimhrim lai lo. Na ei ahcun na thi lai. A sullam cu ka nawlbia chungah na um i khua na sak ahcun na tlu lai lo tinak si ko. A ngaingai cun chiaṭha thleidannak thingkung a ser i na ei lai lo a timi kha Pathian dawtnak le Pathian kilvennak tu si kha. Sihmanhsehlaw minung nih a rak hngal lo. Pathian nih hi thingthei a sermi ei hlah a timi hi a dawtnak in a kan kilvennak a si ti kha a hngal lo. Hngalh lo a fah ning hi mu. Cun minung ca a ser rihmi cu nunnak thingkung kha a ser. Cu nunnak thingkung kha a tlai minung nih rak ei selaw minung ah minung hi sual ah a tlu hrimhrim lai lo. Sual timi hi minung ah a um lai lo. Kha nunnak thingkung a theitlai kha rak ei selaw. Sihmanhsehlaw Pathian nih ei awkah a chiahpiakmi tu kha ei loin cucaah ṭihnung ngaimi cu tuzan caan ah rak langhter ka duhmi cu tuah awk a simi na tuah lo ahcun tuah awk a si lomi na tuah te lai. Pathian nih kan tuah awk i a kan chiahpiakmi hi tuah lo i um hi zeitluk in dah a poi ti cun tuah lo dingmi tuahnak si. Kan Bible kan zoh tikah cucu a tlangpi in si ko. David zong sual a tluknak he siangpahrang hna Moses nawlbia bantukin Israel siangpahrang cu an siangpahrang bak nih hmai a sak lai i raltuknak ah a kalpi hna. Cu bantukin siangpahrang hna nih hmai an sak i raltuknak i an kal caan ah khan David cu inn ah a rak um ti cu kha. A tuah dingmi thil a tuah lomi nih khan ṭih a nung tukmi a tuah lo dingmi thil kha a tuahter ti kha kan rak hmuhmi si. Cucaah Pathian bia chim le phuan a sinak hmun ah na rat awk a si ko nain na rat lo ruangah na sukmi a um lawng a si lai lo i na si lo dingmi na si lai. Pathian nih ei awk ca a pekmi nunnak thingkung a theitlai rak ei loin a um ruangah cu caan cu Satan nih aa khel ve. Pathian sermi saram lak i a fim bikmi rul kha hmangin Pathian hi le Satan an colcangh ning hi phundang ngai si. Satan nih hin thil a tuah tik paohpaoh hin a ṭha bik, a fim bik ti pawl he aa hman lengmang cahan a hlawh a tling ngaingai. Sinain Pathian nih cun minung i zei rel lomi le hlawtmi tu he a rak hman ve i a hlawhtling ve ṭhiamṭhiam e. E kha vun kal u silaw cuticun rul hmang cun Satan cu Evi sinah zei ruang dah Adam sinah kal loin Evi sinah kal hnga ti hi khuaruahhar ngaingai si. A fiang komi cu Adam cu ka hleng kho lai lo ti hi a hngalh. I Korin cakuat pahnihnak a ngan pahlei khat a hme pahnih ahcun pahnih pathum lei kan rel tikah kan hmuhmi cu rul nih khan a zernak le a lih in Evi a rak hlen bantukin tiah a ti. A ngaingai cun rul tiah a rak ti tikah Satan kha a chimmi si e. Tanglei contact kan zoh tikah Satan kong lawng te a si caah kha rul a timi kha Satan a si e. Satan hmanrua kan ti lai i nu kha a zernak le a lih in pahnih a hman a zernak le a lih in a rak hlen bantuk khan a ti. Cucaah hlen a rak si tinak si. E zeitindah a rak hlen ti cun vancungmi a hlennak ṭhiamṭhiam kha a hman. Pathian nih dum chung i a ummi thingthei vialte hi ei hlah an ti hna maw ti hlah nan ei ko lai. Dum lai ummi thingthei chiaṭha hngalhnak a petu thingthei bel kha cu nan ei lai lo. A tongh zong nan tawng lai lo. Nan tongh ahcun nan thi lai. Evi nih Pathian bia a hei ṭanh ve ning he nu ko hi uar nan Pathian ṭanh ahcun ei hlah ti hmanh khi tongh lo ding tiang bak hi vun ruah tiang khin Pathian bia khi a ṭanh he sinain ṭanh tuk zong hi hlen khawh ṭhiamṭhiam a si hi a poi bik. Khat tluk in Pathian nih na ei lai lo ti ko mi a tongh zong na tawng lai lo. Na tongh ahcun na thi lai a kan ti. A sullam cu kha thingthei thingkung a pawng ahcun i chawh lo ding, a mit zong in zoh lo ding, a tongh zong tongh lo ding bak a ruah si. Cu tluk in Pathian nih nawlbia a pekmi kha nu nih a rak ṭanh ko nain Satan nih rul hmangin a zernak le a lih in a vun hlen tikah cun zeitindah a hlen ti cun Pathian nih amah muisam amah he i lo bak in a ser komi kha Pathian na lo lai ti cu tuak hmanh. Pathian na lo lai ti cu a sullam cu a sinak cungah lungtling lo ding in na tuah tinak si. A ngaingai cun minung ah hin Pathian lawhnak tling tein a ngeih cang. Sihmanhsehlaw a ngeih komi bak hi lungtling lo ding bak in thinlung chung a thlaici a tuh. Cucaah sual timi hi aa thawknak paohpaoh hi kan zoh lengmang tikah sinak cung i lung tlinlonak lengmang an si. Tuni zongah si ko lai. Mah covo, mah sinak cung i lungtlin lo hi van in Lucifer in sual aa thawknak a si. Cu Lucifer nunphung a simi sual minung chung i a luhnak zong cu sinak cung i lungtling lo ding i a tuahmi in aa thawkmi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cu tikah nu nih tong awk zong a rak ruah lomi, a pawngkam i chawh awk zong a rak ruah lomi, a zoh awk zong a rak ruah lomi kha Satan nih a zernak le a lih in a vun hlen tikah cun Pathian nih ei hlah a kan ti hi a kan dawt lo caah pei si ko cu. Mah kha tu ka sullam chuak cu. Amah kan lawh ding pe a duh lo hi. Sinak cung i lungtlin lonak nih cun a dawtu kha duk a sual phawt ko cu. Kan dawt lo caah pe si ko hi. Amah kan lawh ding pe a duh lo hi. Sihmanhsehlaw thlennak a rak i cohlanmi cu a ruahmi bantuk a rak si lo ti kha kan vun hmuhmi cu cutikah nu nih thingthei cu a vun zoh tikah a hlan i tong awk le zoh awk zong a ruah lomi kha hlennak a thinlung chungah hmun a vun coter cun tong awk i a ruah lomi kha a zoh i a zoh tikah cun ei ṭha mithla tuk ah ai thleng. Cucaah tluknak paohpaoh cu a langhnak hin a ṭha lomi um bal lo. Tu na neih liomi na vanak zong khin a ṭha deuhmi. Na nupi nak zong khin a ṭha deuh tuk khin a lang ko lai. Zeitik hmanh ah tluknak thil cu zoh tikah a langh tikah aa dawh i a ṭha tuk min a lang peng nain a taktak ah a si ṭung lomi ka si tluknak cu. Cu ruangah aan hrawktu, aan thlutu ding thil hi zeitik hmanh ah a ṭha lomi thil si bal lai lo. Na ca a ṭha bikmi thil a lo zungzal lai. Aan daw bikmi khi a lo zungzal lai. Asinain lih a rak sinak hi zeitindah hngalh khawh a si ti cun nawl a petu na ei hrim hrim lai lo tiah a titu Pathian bia a kalhtu kha hlennak tluknak cu a si ti kha tuzan run langhter ka duh mi si. Zeitik caan paoh ah Pathian bia a kalh cang a si cun zeitluk i na ca a ṭha ding zong siseh aan hrawktu si ti kha philh hlah. Satan nih Jesuh a rak tukforh zong khin Jesuh ca thil ṭhalo pakhat hmanh um ṭung lo. A paw a ṭammi a zawn a ruat ngaimi pe lawh kha. Hi lung hi chang a canter hen. Zeicahdah Pathian Fapa nih cun rawl ṭam in a um? Kha Jesuh lei a ṭangmi tu ko lawh cu. Cu bantukin minung lei ah a ṭangmi, amah a rak dawh tukmi a lo i sihmanhsehlaw Pathian nawlbia a rak kalhtu. Cucaah a langhnak zeitluk ṭha in lang hmanh selaw Pathian bia a kalhtu paohpaoh cu nangmah an hrawktu si lai. Cucu minung tluknak kan hmuh khawhmi a si. Cu tikah Pathian nih ei a thlauhmi thingthei cu a vun lawh i a ei a ti. Fawinak ka chim lai. A ei tikah a va kha a pek ti. A va zong nih cun Bible nih a langhter lo i a ei ve ko cu khuaruahhar si. I a ei ve nak a ruang hi pakhat hmanh Bible a langhter lo caah kan chim kho lo sihmanhsehlaw possibility a um khomi cu a nupi nih ei cang tikah A dawt tukmi ka sa chung lakmi sa, ka ruh chung i lakmi ruh, a min a nu siseh. Pathian nih Adam a dawt bantukin Adam nih hin Evi hi a rak dawt ve. Cucu Efesa a ngan panga khin a hme 24 lei in 31 32 tiang kan rel ti khan a run langhter kha nu le va kong ah zeitluk in dah nupi le dawt hi zei dah si cun mah taksa i dawt a si ti tiang a timi kha Adam nih a chimmi bia kha a run char mi si. Ka sa chung lakmi, ka ruh chung in lakmi. Cucaah a nupi a dawtu cu amah le amah aa dawtu si ding. E kha a nupi nih thingthei ei cang tikah khan a nupi lei tu ah aa ṭawm i na ei hrimhrim lai lo tiah Pathian nih nawl a pekmi bia thei ko buin a duh thimnak in thingthei cu ei ding kha aa thim i a ei tikah minung cu sual a tlu i cuticun Satan nunphung a simi sual kha minung chungah thingthei a vun ei, Pathian nawl a vun buar bak khin a chungah hmun a vun khuar colh ve. Rawl kan vun ei, kan vun dolh i kan chungah cu rawl cu hmun a khuar bantuk khin Satan bia tu kha aa run i cohlan i Pathian nih na ei lai lo tiah a khapmi thingthei a vun ei tikah cun Satan nunphung a simi sual kha minung chungah um hmun a vung khuar colh tikah minung cu zeikhom siselaw kan vun peh lai. Cutikah Satan nunphung a simi sual nih minung chungah umhmun a vung khuar tikah cun cu sual nih cun minung cu Pathian sinin a ṭhen i cucu Pathian nih na thi lai a timi kha si. Na ei cun na ngal lai, naa teng bak lai ti kha si lo. Ananias le Safira bantuk hin na ngal bak lai, naa teng bak lai ti kha si lo. Na ei cun na ei ni bak in na thi lai a timi cu keimah he i ṭhen in kan um lai ti kha si ko. Pathian lo in khua na sa cang lai ti. Pathian a rak nungmi kha atu cu Pathian loin na nung cang lai. Pathian ah a thimi. Cucaah thih kan timi biafang hrimhrim nih hin a chimmi cu ṭhen kha a si. Pathian sinin naa ṭhen lai ti kha si. Pathian he i ṭhen hi kan Bible nih thih tiah a kawhmi kha si. Hi thih timi hi Bible kan zoh tikah pathum in a rak lang i Efesa ngan pahnih a hme pakhat ahcun thlarau lei thihnak a ti. Mah khakha Eden dum i thingthei a vun ei bakin minung cungah a cangmi si i thlarau lei in a thimi si. A sullam cu Pathian loin a um cang. Pathian aa tel ti lo. Cucaah thingthei an vun ei le cangka tin an mit kha khua a hung hmu i taklawng an si kha an i hngal. Cucaah an ningzahnak cu theipi hnah kha an i ṭhit i an i khuh a ti. Khakha Pathian loin minung a nunnak a run langhtertu a si e. Pathian lakah a thimi, Pathian sinin aa ṭhen cangmi a sinak kha a si e. Cucaah khuachia le a vancungmi hna an covo kha minung covo a cang ti kha Cucu Satan i aa tinhmi hrimhrim kha a si. Eden dum ah a hlawh a tling. Minung kha Pathian sinin a ṭhen. Amah nunphung a simi sual kha a hlennak in minung chungah umhmun a vung khuar i minung cu sual ah a hung nun tikah Pathian lakah a thimi, Pathian sin aa ṭhenmi ah a rung cang i cucu kan Bible nih thlarau lei thihnak tiah a kawh i a pahnihnak cu taksa i thihnak hi si i Cu taksa thihnak zong hi kan zoh tikah James a ngan pahnih a hme 26 a ṭial bantukin pum hi thlarau he aa vun i ṭhen hi thih a si ti kha James nih a rak langhter i pum cu thlarau loin a thih bantukin a ti. A sullam cu kan pum hi Pathian nih amah muisam a simi a thlarau kan chungah a chiah tikah cu thlarau kan chung ummi kan thlarau nih cun kan pum hi a chuahtak tikah kan pum hi a thimi ah a cang i cucu taksa thihnak a si i taksa pum le thlarau aa then kha Bible nih thihnak a pahnihnak a langhtermi si taksa thihnak. A pathumnak cu biathlam a ngan pakul siseh biathlam a ngan biathlam a ngan pakul a hme hlei li hlei nga kan zoh tikah thihnak tiah a kawhmi cu hell I Bible an thihnak hi phun hnih in a chim i hell timi kong he pehtlai in thih khatnak le thih hnihnak tiah a chim i thih hnihnak cu biathlam a ngan pakul a hme hlei li hlei nga a chim bantukin zungzal a mit lomi mei si loin mei alh tilipi kha Thih hnihnak ti kan Bible nih a kawh i thih khatnak cu mirum pa a tlaknak a mit lomi mei atu ah khuachia pawl hren an sinak a mit lomi mei hi thih khatnak cu si. Cucaah taksa in a thimi pawl van a phan lomi paohpaoh hi hell timi zungzal a mit lomi mei ah khan atu hi mirum pa a umnak khan an um i cucu thih khatnak si. Mah hell ah a ummi thih khatnak hell ah a ummi an thlarau le vawlei ah an vuimi an pum kha aa fon te lai i an tho ṭhan te lai i cutikah biaceihnak hmai ah an chuak te lai i kha biaceihnak a dih tikah cun mah hell hrimhrim hmanh kha mei alh tilipi chung khan an paih te lai i cu biaceihnak an bia an ceih dih cun zungzal a mit lomi mei si ti loin kaat le mei alh tilipi thih hnihnak tiah a kawh i cuka ah cun an paih hna lai. Cucu kan Bible nih thihnak tiah a kawhmi a pathumnak cu si. Thihkhatnak cu sual nih Pathian sinin a kan ṭhenmi Pathian loin kan nun hi si. Cucu Luk a ngan paruk a hme Luk a ngan pakua a hme sawmruk zongah Jesuh nih mipa pakhat nih saya kan zul lai asinain ka pa ka vuvui ta lai. Jesuh nih a timi cu mithi cu an mithi mithi pawl nih khan an mithi pawl kha an vui ko lai. Mithi pawl nih khan an mithi kha vui ko hna seh. Nang cu Pathian pennak kong kha va chim ko. A sullam cu thlarau lei in a thimi pawl nih khan taksa i thimi pawl kha va vui ko hna seh. Cu ruangah Eden ah minung sual a tluk tikah cu sual nih cun minung cung a rak phakpimi cu thihnak a si i cu thihnak timi cu sual nih minung cungah a phunthum te a phakpimi a si. Pakhatnak, Pathian sin a ṭhen sual nih. Pahnihnak, taksa in thi lai. Pathumnak, zungzal thihnak. Hell a kal lai. Cucu sual nih a ratpimi si tiah Rom ngan panga a hme 12 zong ah a ṭialmi kha si. Mipa pakhat thawng sual cu vawlei ah a lut i Satan nunphung a simi sual kha vawlei a simi minung chungah a lut i cuticun minung cu misual ah kan rak lan hna lai i sual cu mipa pakhat thawk in vawlei ah a rak lut. Cu nih cun thihnak a ratpi. Sual nih kan cung a phorhmi cu thihnak a si. Cucaah sual nei paohpaoh cu Pathian lo in khua kan sa. Kan ruahnak zong Pathian aa tel lo. Filipi a ngan pathum a hme 19 ahcun an ruahmi cu vawlei thil lawng. Atu hin ka tuak tawn. Hell timi hi um hlah selaw. Tuzan biaknak phan mi nan um hnga maw? Cucaah hell tlak lo ding i Pathian bia paohpaoh he hell kal lo ding pakhat hmanh kan um lo. Pathian biak hi hell chung luatnak si lo. Pathian na zumh ruang le na biak ruang i hell chung a luat ding ah naa ruah ahcun naa palh cikcek. A ling talet na kal. Kha. Minung cu sual a tluk tik ahcun sual ah a nung cangmi minung cu vawlei thil lawng lawng a ruat. Cun a Pathian kha an pawpi a si. Their God is their belly ti ko. An Pathian cu an paw a si te. Pathian rian hmanh hi mu pawcawmnak a ṭuan a ol te. Lahkhah kan pe hna hlah sel ṭuan lo ol te cu. Thil dang cu chim hlah usih. Pathian rian hmanh hi a ol te mi si. A sullam cu Paw Pathian hi Pathian rian ṭuan pah hmanh in biak khawh a si ti An Pathian cu an pawpi kha si. Vawlei thil lawnglawng kha an ruat. Cu pawl cu hell a kal dingmi an si. Khakha sual nih minung Pathian sin a ṭhen hnu ahcun minung a dirhmun mah kha si ti kha a run langhter a si. Mah khakha tuzan caan ah Pathian bia nih kan kong hi fel tein kan i hngalh kha a kan duhmi si e. Asinain minung hi khuaruahhar taktak a simi cu a ṭha aa ruatmi lawng a ṭha nan i ruah lo ruah lo cu vun i tuak hmanh u law zei aa hngalh lai ti cun kei cu ka ṭha lo tuk eh mithin tawi ka si mithin chia ka si tiah hawi sin na va chim law na va chimmi na hawi nih khan a si bak ko rak in ti selaw na lung a tling bak lai lo. Kei cu ka ṭha bak lo tiah naa ti lio khin naa ruahchanmi cu na ṭha ko eh an ti ding kha ko si ca. Ah, naa palh bak lo, na chim ning te bantukin na ṭha bak lo in ti selaw thih hlan lo hmanh na huat khawh men si. Cucu minung kan si. Sual ah minung a tluk hnu ahcun aa hngal ti lo mah le mah. Hodah hngalh ti cun midang a hngalh khawh taktak. Zanlei sang Pathian cu aa rak chok i a ti. Adam khuazei dah na um a ti. Adam nih zeite na thaw ka theih tikah taklaw ka si ka kaa hngal i ka ning a sak i kaa thup. Minung sual a tluk hnu cun Pathian hmai a dir kho ti lo. Van phak hna hi uar tuk hlah usih. A lam lo cun Pathian hmai dir khawh si lo. Adam Pathian nih a kawh ko nain Adam Pathian hmai dir kho ti lo. Pathian sinin aa thup. Sual nih Pathian sin a ṭhen cang. Pathian lo in khua a sa cang. Pathian lo khuasak kha dakaw a siarem cang cu. Sual minung sual tluk hnu cun. Kan chungah sual a um cang hnu cun Pathian lo i nun hi dakaw za lawng tuk cu. Thadam tuk cu. Pathian thawng a theih cun Adam ai thup. Ka thup. Aho nih dah taklawng na si cu an chimh? Ei hlah kan timi maw na ei? Kha. Pathian nih ei cu hngal hnga lo maw? Hngalh tuk hen ta. Pathian nih theihter a duhmi cu Adam hi amah le amah i hngal seh ti a duh. Asinain aa hngal ti lo. Zei ti? Aw, Bawipa Pathian, ei hlah na rak timi kha ka ei ee, a ti lo hi. Cucu i hngalh lo ka si. Na ka serpiakmi nu nih kha zohhmanh. Na ka serpiakmi nu nih a ka pek i ka ei. Pathian hmanh na ka sual phawt cu na ka serpiak ruang ahi ti phun. Hei ka serpiak hlah law hi tiang ka phan hnga lo ti phun ka si cu. Na ka serpiakmi nu nih a ka pek i ka ei. Nu sinah a vun ti tikah zei te? Minu cu na ei maw? Ti tikah minu zong nih cun aw a si ka ei e ka sual e ti lo hi rul nih a ka hlen i ka ei ti. Mah khakha a chungah sual a um cang hnu cun amah le amah a hngal ti lo i a hei hngalhmi cu midang lawng a si cang. Cucaah Farasi pa thlacammi hi kan hung chuak. Biakinn ah minung pahnih an hung kal. Pakhat cu Farasi a si i pakhat cu ngunkhuai khawl a si. Farasi pa cu biakinn chung khan a dir van lei kha hoih i Pathian cu maw Pathian kei cu midang bantukin a firmi, li a chimmi, hak a kaumi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah kaan lawm. Cun khi ngunkhuai khawltu pa bantuk ka si lo caah kan lawm. Ti ve ko lo maw? Lam ah khin aa chokmi azak pathalen zuri in cek cet lakah aa bual ko mi khi hmu law zeitin dik na he zoh hnga biak na kal pah khin Hi bantuk minung an rak sem ve zong hi na ti ko hnga lo thei hlah. Na ti hnga ding cu nangmah nih na hngalh e. Aw, hi pa bang hin kei zong misual ka si ve ko tiah a ti ding hi pa zeizat tik kan um hnga. Tuni caan naa hngal taktak maw? Nangmah kong i hngalhfiannak na phak lo ahcun zungzal nunnak he cun naa hla tuk. Zan zan tlawmpal ka chim. Mirum tlangval pa nih Jesuh hmai ah zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai? A ti lio i kha biahaltu pa lungput kha zeidah si hnga tiah na ruah? Jesuh nih a lungput kha a langhter i nawlbia na hngalh ko ṭung te. Nawlbia te na zulh ko te. Zei nawlbia dah hi ti rih cu? Fir hlah, nu le pa sualnak tuah hlah, lihchim hlah, lainawng hlah, na nu le pa upat ko kha ta vun ti. Ka ngakchiat tein ka zulh lengmang cang hna. Sullam cu atu tiang hi tinak si cu. Asinain aa hngal lo. Ho ka si aa hngal lo. Jesuh nih i hngal seh a ti. Pathian lo cu a ṭhami an um ṭung lo a ti. Aa hngal hlei lo. Mah le mah a ṭha aa ruatmi pawl nih khin midang zong khi a ṭha an ruah hna i a chia an ruah hna. Anmah bantuk khan midang hi ruah a si. Jesuh nih a si lo. Pathian lawnglawng a ṭhami si. Khapa kha zungzal nunnak chungah lut loin a kir. Kan Bible kan zoh tikah miṭha pawl hi van an kai bak lo khuaruahhar si. Kan Bible kan zoh leng miṭha van ah a kaimi hmuh awk an um bak lo. Zeicah? Zei ruang dah miṭha i van a kaimi kan hmuh lo cun minung miṭha kan um lo caah si. Asinain kan i hngal lo. Miṭha kan i ruat. A ṭha kho ding ah kan i ruat. Cucu si tuni caan ah Pathian bia nih na kong hngalhter an duhmi cu. Hika zong ah Farasi pa nih thla a cam tikah a tuahmi thil ṭha pawl kha a tuah taktakmi si cu mai a tuah lomi a lih a chimmi si lo cu a tuahmi lawng te si. Kha a tuahmi ruang khan mi ṭha aa ruah. Cun a vun peh rih. Zarhkhat chung hin nihnih lengmang rawl ka ul i ka neihmi chung hin cheuhra cheukhat ka pek lengmang. Asinain cu pa cu kan Baibal nih a rak langhtermi khan ngaihthiamnak co loin inn ah a kir. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu a ti. Lamhlat nawpi khin a dir i cunglei vanlei zong khi zoh ngam loin a ṭaang aa cumh i a ti. Maw Pathian, kei misual hi tuni caan ka langhter duhmi cu mah kha si. Kei misual hi Tuzan caan ah kei misual hi ti na hngalh fian hlan paoh cu hngalhnak nangmah kong na ngei rih lo. Naa hngal rih lo. Caah Jesuh zong na herh lo. Pathian zong na herh lo. Zeicah? Nangmah caah nangmah hi na za ko. Ti na herh lo. Hngalhfiannak taktak kan phak tikah cun keimah hi aho dah ka si ti kha hngalhfiannak taktak nih a kan hruaimi a si. Mah hihi Pathian Thlarau Thianghlim rianṭuannak a si tiah Johan Thawngṭha a ngan 16 a hme pariat a khan. Biatak thlarau, thiang thlarau cu vawlei ah a rak rat tikah vawlei kha a sual a hngalhter lai ti si ko he. A palh kha a hngalhter lai. Cu caan Pathian thlarau thianghlim nih hin Pathian bia hmangin hngalhter a kan duhmi cu kanmah kong kha si. Aho dah ka si timi kha hngalhter a timhmi si e. Pathian thlarau nih a hngalhtermi pawl hi kan Bible ah tampi kan hmuh e. Cu pawl cu ka vun chim hmanh lai e. A pakhatnak ah Biakam Thar chungin Peter hi Luke thawngṭha a ngan panga kan rel tikah kan rak hmuh khawh e. Hi Peter hi Jesuh nih zan khuadei sur an vorh an tlaih lo tikah tlangval pawl ti thuknak lei khin hei vorh law tam nan tlai phum hnga maw tiah a ti hna tikah zan khuadei kan vorh cang i zeihmanh kan tlai lo. Asinain nawl na kan pek cun kan vorh ko lai ti an hei vorh tikah nga kha tam tuk hringhran an tlaih te. Cu tikah cu thil cu Peter nih a hmuh tikah Jesuh kehram ah cun a khuk aa bil i Bawipa, misual ka si. Tuni caan ah Pathian nih a bia hmangin a hmasa bik ah theihter aan duhmi cu nangmah kha na si. Ahodah na si? Bawipa, misual ka si. Ka kal ta. Van kai ding cu aa ruahchan lo lo. Pathian cohlan dingmi si cu aa ruat lo lo lo. Bawipa misual ka si. Ka kal tak. Cu hnu lawng ah dakaw na thinphang hlah ti si ko cu. Hngalhfiannak na phak hlan na cun ruahchan awk na nei lo. Tuzan caan ah aho dah ka si? Tihi Pathian bia nih theihter an duh. A pahnihnak Paul Timote kuat pakhatnak a ngan pakhat a mi hlei nga khin a langhter i misual an timi hna lakah hin keimah hi a sual bik mi si. Kha. Misual an timi hna lakah keimah hi a sual bik mi ka si. A sullam cu keimah nak i a sual deuhmi ahohmanh um lo. Zeitik ah dah cucu kan phak te hnga? Tuni ca kan ṭha tuk rih ko lo maw? Ṭha i aa hmuhmi kan si rih ko lo maw? Tuzan caan Pathian bia nih hngalhter a kan duhmi cu hodah na si ti kha si. Zeidah na si? Kei cu misual an timi hna lakah a sual bikmi ka si. Ngunkhuai khawlpa nih Bawipa maw Pathian kei misual hi cuti i a autu pa caah ngaihthiamnak a um. Tuni caan ah naa hngalhfian hlan paohpaoh cu Pathian cohlanmi na si kho rih lo i Pathian ngaihthiamnak chungah na lut kho lo ti hi tuzaan caan ah run langhter ka duh i Isaiah ngan 64 a hme paruk ahcun kan dihlak in misual kan si i kan tuahmi hna lak i a ṭha bik kan timi hmanh hi fihnung an si. Thil ṭha kan tuahmi, sualnak kan tuahmi ti lo. A ṭha bik kan ti kan tuahmi hmanh hi fihnung an si. Zeitik a dah kha caan hi kan phak te hnga? Biakinn zarhpini pelh lo ti a ra pengmi, cheuhra cheukhat hmaan ti a pe pengmi, Khrihfa upa hna hun si, mino upa nu upa hna hun si ahcun ṭha kan i ruat pah ko lo maw? Tuni caan ah thil ṭha tampi kan tuah lio caan ah khin fihnung ka si ti hi tuni caan ah Pathian nih kan kong ah hngalhter a kan duhmi si e. Mah hihi mah lam ah i tangdor kha si lo. Mah lam ah i niamter kha a chimmi si lo. A tak i hngalhnak kha Bible nih kha Job zoh tuah seh. Mitcaw mi caah mit ka si te. Kut ka nei lo caah kut ke ka si te. Ka sin a ṭam hal a rami aho dah ka kirter bal te. A thil ṭha tuahmi soi awk um lo. Job he. Pathian hmanh nih Satan sinah aa porhlawtpi mi a si. Ka miding Job kong hi na ruat bal lo maw ti. Pathian nih Satan sinah. Asinain Job nih hngalhfiannak taktak a hun phak tikah cun Job a ngan 38 a hme pahnih ah a run langhtermi cu a hlan ahcun hna theihnak in Bawipa kan rak theih i atu cu ka mit nih an hmuh caah keimah le keimah cu kaa fih i leidip le vutcam lakah kaa ngaichih. Kha. Cucu si hngalhnak taktak phan. Tuzan caan ah keimah nakin a sual deuhmi Ahohmanh an um lo. Maw Pathian, misual ka si. Keimah ṭhatnak zeihmanh um lo ti hi tuzan caan ah Pathian hmaika ah kan au aw si ve seh ti hi rak sawm kan duh hna. Isaiah a ngan paruk a me pakhat in pali tiang kan rel tikah ka run langhter duhmi cu Uzziah a thih kum ah Bawipa cu ka hmuh. Bawi ṭhutdan cung a ṭhu. Hi nih a langhtermi cu Uzziah siangpahrang a thih kum khatnak a thih tikah vawlei uknak le acozah hna siangpahrang hna cu an i thleng an ṭum an kai lengmang nain Pathian ṭhutnak cu zungzal a hmuh tikah Isaiah nih a vun hmuh. A puan cu biakinn a khat. Vancungmi nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhat. Cu tikah elaw ka lo ko cang. Ka kai a chuakmi hi biathur hnawm lawng te a si. Mi nih amah le amah aa hngalh tikah cun amah le amah aa hun i hmuh tikah cun amah hin ṭhatnak pakhat hmanh um lo. Fihnung, sual tomhlawm, sual i khat, ṭhatnak zeihmanh a um lo. Kha a sinak a hngalh kha tuzan caan ah Pathian bia nih minung kong i biatak hngalhter a kan duhmi a si. Cu bantuk pawl caah cun kan Bible kan zoh tikah Johan a ngan pariat a hme pakhat in 11 kan rel tikah a va cung i pa aa duhmi Pa aa duh liopi bakah an va hmuh i Jesuh sinah an rak hruaimi kong kan hmuh i mah ka hi ka tuak mi cu hi minu hi zeitluk in dah minung lei cun a dirhmun a chiat. A sualnak le a ṭhatlonak kha zapi hmai ah phozar a si. Zeitin deh hei um hnga ka te. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah Pathian hmaika i a rak langmi tu kha a rak ṭha tukmi a rak si. Ai rak i thupmi tu hi a poi a lang lomi theihpiak i a um lomi tu hi a rak poi tukmi a rak si i zapi hmai ah mualpho in rak langhtermi tu hi zeitluk in dah a sunlawi ti kha kan vun zoh hmanh lai. Hi minu hi a va cung pa aa duh lio bak ah an hmuh mi si. Moses nawlbia nih cun lung in thil ah kan nan cheh lai. Nang zeitindah na ti lai? Jesuh biachimmi kan zoh tikah hi minu hi lung in cheh awkah an kut in lungtum aa thlirmi lawngte an si ti kha a fiang. Pathian nawlbia nih cun a va cung pa aa duhmi cu lung in thilak in nan cheh lai ti a si. Cu minu sualnak cu Jesuh hmai ah rak phan. Tuni caan ah Pathian hmai kan sinak hi Pathian hmai phan seh. Kum zeizat dah i thup nawk in kan um lai. Jeremiah, Jeremiah 2:22 ah cangel tampi na hman i chatpiat tampi na hman i naa kholh lengmang nain na sualnak cu ka hmaika a lang ṭhiamṭhiam. Thil ṭha kan tuahmi in kan sinak hi khuh le nalh tim lang hmanh u silaw Pathian hmai ah ai thup kho lo. Pathian hmai cio cun an lang dih. A hmai ah zei thil hmanh aa thup lo. Cucaah lang lawlaw seh amah hmai ah. Minu cu a hmual a pho. Sihmanhsehlaw Jesuh hmai ah minu cu a lang. Tuni caan Pathian hmai a lang u si. Bawipa tuzan ah misual ṭhatnak zeihmanh a ngei lomi ka si. Tihi Pathian hmai ah ngunkhuai khawl pa i a au bantukin au ve u sih. Hi minu Jesuh hmai ah a sualnak le a ṭhatlonak ahohmanh theih lo i aa thupmi vialte cu a rak langh tikah hi ka run langhter ka duhmi kha minu le Jesuh sinah a rak pitu mipi pawl kha Jesuh kha bia an hal lengmang tikah a lu a khun i vawlei ah ṭhu in ca a ṭialmi kha an vun hal chih lengmang tikah ding tein a hung ṭhu i nan lakah sualnak ka tuah bal lo a timi nih a hmasa bik ah chep seh. Zohhmanh u, mah tik lawnglawng ah khan anmah le anmah i hngalhnak an thei, an phan kha. Mah hlan paohpaoh cu an mit cu minu cung a um. Jesuh nih nanmah lakah sualnak a tuah bal lo min a hmasa chep seh a timi bia an theih tik lawng ah khan anmah le anmah i zoh caan khan hngalh. Anmah le anmah an vun i zoh tik cun e mah nu sual phaw ding ka si ṭung lo ti kha an i hngal. Tuni caan ah kan i hngalh lo ruang ah kaw kan kutdok nih mi a sawh khawh rih i mi kan hmuh khawh rih hi si cu. Kan i hngalh fian cun aw misual an timi cu keimah hi pei ka si. Misual an timi hna lak hmanh ah miṭhalo an timi hna lakah cu pawl nakin a sual deuhmi le a ṭha lo deuhmi cu keimah pei ka si hi ti hi tuni caan ah Jesuh Khrih nih hngalhter a run duhmi si. Hi minu sual nan phawtmi bantuk hin nannih zong sual phawt awkah aa tlakmi nan si hi nan i hngal maw ti si cu. Cucaah minung cu ahohmanh sual aa phaw ding kan um lo. Kan i lo dih ko. Sual na phawtmi pa he khan i dannak zeihmanh nan nei lo. Lung in thilak in cheh awkah aa tlak tiah an ruahmi nu he i dannak pakhat hmanh an nei lo. Cucaah minu sual phawt kha an ngol i upa bik in an i zuk te. Jesuh cu ding tein a hung ṭhu i minu sual an phawtu hna khuazei dah an um? An um ti lo maw? Minu nih Bawipa an um lo. Cutikah Jesuh nih a timi cu kei zong sual kan phaw lo. Tuni caan ah minung sual phawt hi a biapimi si lo. Pathian sual phawtmi le Pathian i sual a phawt lomi si tu hi tuzan caan ah kan caah a biapimi si. Pathian nih sual a phawt lomi cu mi zeidah an si? Pathian hmaiah an sualnak a dihlak in a lang i a phozar i Bawipa tiah a sual thuh hnawhmi le khuhmi nei loin Pathian hmaiah a phozarmi pawl kha tuzan caan ah Pathian nih sual a phawt lomi hna an si. Donghnak ah pakhat te run chim ka duhmi cu Samaria minu kha si. Jacob tikhor ah Jesuh he an i ton tikah Jesuh nih din awk ti ka pe a ti. Cu tikah Jesuh nih din awk ti a hal tikah minu kha a khuaruahhar tuk. Nangmah cu Judah mi na si i keimah cu Samaria mi ka si. Zeicahdah din awk ti na ka hal a ti. Cu tikah Jesuh nih a timi cu din awk ti aan haltu hi aho dah si ti hngal law cun Pathian nih pek aan duhmi laksawng khi hei hngal law cu mu. Amah tu kha na hal hnga i amah nih cun nunnak ti cu an pek ko hnga ti. Cu tikah minu nih hi tikhor hi kan pa Jacob nih a kan rohmi tikhor a si. Amah le a fale le an saṭil nih an dinmi tikhor a si. Jacob nak i ngan deuh ma naa ruah? Jesuh nih hi ti a dingmi cu an ti hal ṭhan lai. Keimah nih ka pekmi ti a dingmi cu an ti a hal ti lai lo. Cu ti cu a chungah cerhte phut a cang lai i cu nih cun nunnak a pek lai. Cu tikah minu nih a bia a thlen. Bawipa, cu ti cu ka pe. Hika ti hal in ra ti hlah ning a ti. Jesuh nih a timi cu na va va ko. Bawipa hmaiah kan sinak hi thuh a ngah lo. Esau ka si ti cun Pathian sin a rami thluachuahnak a um lo. Jacob ka si ti caan kha Pathian nih a hngah kha. Tuni caan ah thil ṭha zeimawzat kan tuahmi hmangin Pathian lei kan i zuamnak hmangin tuni caan ah chim awk nei kan si ve sual ma Farasi pa bang. Bawipa chim awk zeihmanh ka nei lo. Ka sualnak dah lo hi na hmai ah misual ka si. Ṭhatnak zeihmanh a nei lomi ka si. Tihi tuzan caan ah Pathian nih hngahmi a si. Cucu nangmah kong i biatak na hngalhfian ning Pathian nih an duhmi a si. Samaria minu sinah na va va ko a ti. Va ka nei lo a ti. Jesuh nih na chimmi cu a hmaan. Va na ngei lo. Va ka ngei lo na timi a hmaan. Va na nei lo asinain panga na ngei. Atu na va zong hi na va taktak si lo. A paruknak na si. Tu zong hi na va si lo. Nunnak tinung cu thuhmi nei in co khawh si lo. Ai thupmi le a lang lomi vialte kha amah hmai lang dih seh. Bawipa, sual ka si. Mah minu nih ai thup ti lo. Hohmanh nih an hngalhpiak lomi ai thupmi kha a zar cang. Ka sining vialte a chimtu. Ka rak tuahmi vialte a ka chim dih. Cucu hngalhfiannak cu si tu caan ah. Na kong naa hngal maw tu caan ah? Thiam ai chehmi pa zeizat kan um rih. Ṭha kho ding le mi ṭha aa ruatmi tuzan caan ah Pathian pennak chungah an i tel lo. Pakhat hmanh kan hmu lo. Zakia misual inn ah a tlung tiah Jesuh an ti. Jesuh nih mah lio zeite mi fapa hi a tlaumi kawl awk le khamh awk pei a rat cu. Cu Jesuh cu Timote cakuat pakhat a ngan pakhat a hme hlei nga misual khamhnak tuahpiak awkah vawlei a rami si. Cucaah tuzan caan ah misual kan si. Ṭhatnak zeihmanh a ngei lomi kan si. Kan i hngalh tik lawngah Jesuh hi kan ca a si kho lai. Cu kan i hngalh lo cun Jesuh hi na hna nih a theih lengmang ko lai. Na thluak nih a theih lengmang ko lai nain na ta a si lai lo. Cucaah tuzan ah Bawipa misual ka si tiah Pathian hmaiah na kong rak phuang ve dingah kan rak sawm. Na hmai dirpi dingmi zeihmanh ka nei lo Bawipa. Ka sualnak le ka ṭhatnak lo na hmai chim dingmi zeihmanh ka nei lo. Bawipa misual ka si tiah Ngunkhuai khawlpa thlacamnak hi tuzan ah ngunkhuai khawlpa lawng si hlah seh. Nangmah le keimah Pathian sin kan au aw zong siseh. Tuzan caan Pathian hmai ah kan kong rak chim ve dingah rak sawm kan duh hna. Zaangfahnak ten Pathian hmaiah kan kong rak aupi ve dingah Bawipa misual ka si. Ṭhatnak zeihmanh a neimi ka si lo. Peter nih Bawipa ka kal tak. Kei cu misual ka si. Cu Peter sin cun Jesuh nih na thinphang hlah. Tuzan caan ah na sinak taktak Pathian hmai ah na dirpi tik lawnglawng ah Peter sin i Jesuh bia kha nangmah ta a si ve lai i a va cung i pa a duhmi nu sinah a chimmi bia kha nangmah ta a si ve lai i Zakia inn ah a chimmi bia kha nangmah caah a si ve lai i ngunkhuai khawltu pa caah Pathian biakamnak kha nangmah ta a si ve lai. Jesuh vailamtahnak an thlai lio khan a siar i an thlaimi pakhat nih Pathian Fapa na si ahcun nangmah le nangmah i khamh law kannih zong kan khamh ve hen a ti lio khan a hawipa nih zei a ti kha ka kawi zeicahdah Pathian na ṭih lo maw kha bantuk bia na chim nang le kei cu kan i tlakmi a si te tu kan comi hi thlaitlak kan simi kan i tlakmi kan comi si sihmanhsehlaw annih cu sual an ngei lo te Kha misual pa nih khan zeihmanh tuahmi a nei lo. A hngalhmi cu amah kha si. Kan i tlakmi dantatnak kan cung a phan. Misual kan si. Cucaah misual nih co awk a tlakmi cu atu kan cung phanmi si. Annih cu sual a ngei lo. Jesuh siangpahrang bantuk na rat tikah ka philh ve ti hlah. Jesuh nih a halmi a pe lo. Tuni ka sin ah paradis an um lai ti. Kan Pathian min thangṭhat seh. Tuzan caan ah kan sinak Pathian hmai ah kan rak chim i Bawipa misual ka si. Ṭhatnak zeihmanh a nei lomi ka si. Ka ṭhat bik lio caan hmanh hi fihnung bik ka si lio caan a si. Mi cungah dawtnak ka tuah lio, mi ka va bawmhchanh lio, kaa pumh lio caan zongah fihnung ka si ko ti hi Pathian nih i hngalhter kha kan duhmi si. Cucu tuzan caan ah na thlacamnak si ve dingah kan rak sawm. Keimah he na umnak hmun khan rak dir law Pathian sinah kan kong rak chim hna usih ti kha Bawi Khrih min in rak sawm kan duh hna i cu bantuk pawl caah Pathian nih zeidah a tuah ti kha thaizan ah kan chim lai i Pathian sinah kan kong phuang hna in chim hna usih law zeihmanh thup hlah usih. Bawipa misual ka si tiah ngunkhuai khawlpa a ṭang a chum i Pathian au bantukin Bawipa na hmai ah aa thupmi pakhat hmanh um lo. Ka sining vialte a lang ti. Ṭhatnak zeihmanh a nei lo bikmi ka si. Ka ṭhat bik lio caan hmanh hi fih ka nun bik lio caan a si. Bawipa misual ka si tiah amah sinah chim u si law keimah ah hin ruahchan awk zeihmanh um lo. Nangmah kan herh ko. Cu bantuk misual miṭhalo caah cun Jesuh vawlei a rak ratmi si caah Jesuh na caah si khawh ve nakhnga tuzan caan ah Pathian sinah kan kong hi kan Baibal ah kan rak hmuh bantukin Pathian hmaika an kong an rak chim cio bantukin Pathian sin kan kong chim ve si. Job nih leidip le vutcam ah ka sualnak cu kaa ngaihchih. Isaiah nih aw ka ka i a chuakmi bia hi bia thurhnawm lawng te a si. Atu hin Pathian cu ka mit nih a hmuh a ti bantukin Peter nih Bawipa misual ka si a ti bantukin Paul nih misual an timi hna lakah a sual bikmi cu keimah hi ka si tiah a rak ti bantukin tuzan caan ah Pathian hmaiah a va cung pa duhmi Samaria minu an i phozar bantukin Bawipa hmai i phozar hna usih law thupmi nei hlah usih law kan kong hi amah sinah chim hna usih law phuang hna usih law Bawipa kan herh keimah cohlan tlak um lo Bawipa nangmah lawng kan herh tuzan ah Samaria minu caah Jesuh na si bantukin a va cung pa aa duhmi caah Jesuh na si bantukin Zakia caah Jesuh na si bantukin Bawipa kei misual ca zong nangmah si ve ko tiah thlacam ṭi dingah Bawi Khrih kan rak sawm.